shingara, Wunpawng ningpawt rai nga, htingkru htingsa Wunpawng mung, majing rai nga, ji woi ni a wunli, manu dan sut hpring tsup ai. Anhte gaw, anhte ga, anhte tsaw, anhte ra, n htum n mat hkra makawp, mungkan htum dingsa htum hpring nga lu na. Daw kaba 4, rawt malan mung masa galaw ai hkrun lam, kaji 31, Myen Masala up hkang magam hpe shagyip shagyeng nna zuphpawng galaw. Jaman up hkang magam ni gaw shanhte dawdan tawn sai hte maren, Myen mung kaw simsa lam lu wa na matu lam tam wa masai. Maigan mungdan ni kaw nna Myen mung up hkang magam hpe jawm ninghkap shagyip shagyeng lu na matu, 1988, June 22, 23, 24 shani ni gaw, Bonn mare daju e International Meeting woi galaw wa masai. Ndai ginlam ni hpe atsawm na chye tawn sai General Ne Win gaw shi hpe jawm shagyip shagyeng wa na hpe abaw yen kau ya lu na matu, June 23 ya shana e mungdan ningbaw arawng aya kaw nna aten dep pru mat wa sai. Doctor Bauman gaw June 24 ya shani, ningbaw kaba Maran Brang Seng an lahkawng yan, Kunming mare kaw wa du nga yang, Bonn de nna ningbaw kaba hpe hpung hku nna matut shaga wa ai. Shi tsun ai hta, anhte zuphpawng sha naw galaw nga ga yang, Ne Win gaw mana jang Myen up hkang magam ningbaw kaba kaw nna pru mat wa sai. Gara hku matut galaw na kun, nga nna san wa ai. Anhte yaw shada ai gaw, Ne Win pru mat wa na matu sha n re, Myen mung ting democracy lu wa nna, bum nga masha ni yawng lu ging lu ang nga ai ahkaw ahkang ni lu wa na matu shakut wa ai she rai ga ai. Yaw shada tawn ai pandung de du wa lu hkra shakut sa wa ra na re, nga nna ninghtang tsun dat sai. Dai shaloi, Doctor Bauman gaw chye na sai ningbaw kaba, jawm dawdan tawn sai hte maren matut galaw sa wa na ga ai, nga nna bai tsun ai. Shagawp kaw nyau n nga jang, yu ni kabrawng ai, ngu ai ga malai hte maren, Ne Win gaw mungdan ningbaw arawng aya kaw nna pru mat sai lam na chye ai hte, Yangon mung shawa masha ni kasu kabrawng shamawt wa masai. Dai shaloi, Daw Aung San Suu Kyi gaw Yangon kaw shi a kanu Daw Kyi Machyi nga ai hpe wa yu lakawn nga ai aten hte ang nga wu ai. Dai majaw shi hpe uhpung ningbaw shatai nna, Myen mung kaw shinggyim masha ahkaw ahkang hte democracy ahkaw ahkang lu wa na matu mung shawa masha n-gun madun nna, marawn garu shamu shamawt byin pru wa masai. Dai kaw nna hpang wa ai rai yang, dai mung shawa masha n-gun madun poi gaw matsat mali nga nna, amying dang hkung ai mungdan ting shamu shamawt lam byin pru wa nna, hpyen up hkang magam gaw mung masha marai 3000 gup yin hpe shawa n-gun madun nga ai shara kaw gap sat sharu kau dat masai. Dai shaloi, mungdaw shagu kaw na hpyen la ni gaw, shingdu kaw n tai n mai re ai hpyen la ni hpe sha tawn kau da nna, hkamja lam kaja ai hpyen la ni yawng gaw, Yangon Mandalay mare kaba de shinlam sa la nga ai aten rai nga ai. Myen mung ting na rawt malan uhpung ni gaw, dai zawn re ai sat lawat mabyin masa ni nga nga ai hpe ahkaw ahkang la nhtawm, shanhte a mungdaw na mare kaji kaba ni hpe shang zing da na matu, gara rawt malan uhpung ni mung ahkyak la ai lam n galaw shajang ma ai. Ayu atawn kau nna lai mat wa sai. Dai hpyen ni gaw myit mada ai, awng dang na matu, kaning re ai ahkaw ahkang pru wa timung, aten dep magra la nna asung jashawn chye ma ai. Lama wa ahkaw ahkang n pru wa timung, pru wa hkra hpaji hte ahkaw ahkang ni hpe shalat shapraw la nna, tau nau hkyen lajang tawn sai hte maren, ahkyak la chye ma ai. Dai hta n-ga, rawt malan uhpung ni gaw, dai hpyen wa kaga hpunau uhpung ni hpe sa gasat nga jang, maga mi hku nna majan pa hpaw dat na malai, masha ni gasat hkat ai majan poi hpe yu chyai chye ma ai. Dai hte maren, tinang hpe sa gasat jang mung, kaga hpunau rawt malan hpung ni a poi yu aten zawn, kahti galai poi jawm yu chyai ai lachyum de gale mat wa ai hta n-ga, awng dang na ningmu tsun shapraw ai ni hpe chyawm jahpyak chye ga ai. Dai ninghkan awng dang ai lam lu na matu yak ai hpe mu lu ai. Daw kaba 4, rawt malan mung masa galaw ai hkrun lam. Kaji 32, India, Delhi zuphpawng, 1993 ning kaw, KIO hte SLORC gap hkat jahkring na matu, KIO magam gun ni yawng a ningmu, myit hkrum n hkrum ngu ai hpe, laika hte ginjaw de tang madun na matsun dat ma ai. Tinang a ningmu hpe laika man manga ka nna tang madun dat nngai. Dai aten hta, ningbaw kaba Maran Brang Seng, tingnyang up malai Du kaba Mali Zup Zau Mai, Du kaba Maji Zau Ing, Du kaba Seng Hpung, maigan makyit mahkai lit hkam ni gaw, Delhi kaw azim rai bungli jahkrup hkat nga ma ai. Ginjaw de tang madun dat ai sumtang a ntsa e, Delhi kaw du nga ai ni mung, mu chye lawm na matu, fax hku nna, copy ka nna, shagun dat nngai. Dai hpang, aten hkying hkum lahkawng daram hta ningbaw kaba Maran Brang Seng gaw, ngai hpe hpung hte shaga pru wa nna, lawan dik ai hku Delhi de sa wa na matu matsun dat ai. Delhi hkrun lam a matu hpa baw hkyen lajang sa wa ra na kun, ngu nna san ai shaloi, nang shagun dat ai laika hte seng nna, azin ayang sa sang lang dan na matu sha re majaw, kaga hkyen lajang ai lam n galaw ra na re, nga nna htang tsun ai. Ngai mung lawan dik ai hku hkrun lam a matu lajang la nna, dai shana jang nan Delhi de rawt sa wa sai. Rai yang, hpang jahpawt e Delhi kaw du sai. Ngai tang madun ai sumtang gaw hpa majaw gap hkat jahkring ra sai lam re, ningbaw kaba a matsun hte maren, azin ayang sang lang dan ai kaw, san wa ai ga san ni hpe mung matut htai lai ai rai yang, dai sumtang hpe ninghtoi manga ya lu tang shangut nngai. Sumtang madung gaw mungdan kata lam, htingbu mungdan ni hte sumtsan mungdan ni a ntsa e tinang mu dep lu ai madang hku nna tang madun ai hta, KIO a lam, KIO, KDA, NDA-K ni a lapran lam, KIO hte Myen mung kata na kaga hpunau rawt malan uhpung ni a lapran lam, KIO hte SLORC a lapran lam, Myen mung ting hpe gumhpawt nna maram ai lam, htingbu mungdan ni rai nga ai Miwa, India, Thailand hte KIO SLORC ni a lapran na mahku mahkau lam, sinna mungdan ni, UN hte SLORC a lapran lam, mungkan a mung masa lam ni hpe lai wa sai aten na mabyin masa, dai ni na mabyin masa hte du na ra ai aten hta byin wa mai ai mabyin masa ni hpe maram ai a ntsa e, KIO gaw dai ni kaw nna gara lam yan de hkawm sa wa ra sai lam ni hpe tang madun nngai. Dai zawn rai, koi yen n lu byin wa na Myen mung a mabyin masa hta hkan nna, KIO gaw ndai aten e gap hkat jahkring ra sai, lama wa aten karawt nga ai rai yang, ana wa magang tinang a manu gaw gara hku yawm wa mai ai lam ni hpe tang madun nngai. Dai majaw KIO gaw galaw mayu ai mahkrun kaw hkan galaw nga na malai, aten galu kaw myu sha ni a yaw shada ai pandung de du wa lu na matu, galaw ging ai lam yan de mahtang jahtup hkan sa ra sai. Grau nna, 1989 ning kaw hpunau rawt malan, Wa hte Kokang uhpung ni gaw Myen mung Communist hpung na daru magam ahkang aya ni hpe zing la nna SLORC hte gap hkat jahkring dat ai. Dai shani kaw na SLORC hpyen dap a laknak hte hpyen n-gun gaw laklai nna galai shai mat wa sai. Dai zawn re ai mabyin masa ni a ntsa e maram dinglik yu ai ningmu ni hpe madung tawn nna, galu galang tang madun nngai. Lama wa, tinang gaw dai hpyen hta n-gun grau ja ai rai yang, tinang du mayu ai pandung de du wa lu na matu, tinang ra sharawng ai ladat lang nna, awng dang dip da mai na re. Rai timung, dai ni na salawt masa hpe maram yu yang, simsa lam la nna htap htuk ai mung masa ladat hte matut sa wa sai lam mabyin masa amyu myu kaw lakap nhtawm tang madun nngai. Daw kaba 4, rawt malan mung masa galaw ai hkrun lam, kaji 33, gap hkat jahkring sai hte galaw ra na bungli. Dai shaloi, ningbaw kaba Maran Brang Seng gaw simsa lam lu ai hte, shawng ningnan hpa baw galaw ra na ngu myit n ni, nga nna san ai. Mahtai jaw ai hta, Kachin myu sha ni hta ngang kang ai ningpawt ninghpang lu wa hkra, kahkying gumdin ginlam hpe shawng gawgap ra na re. Kahkying gumdin lunglam lu wa jang she, kaning re ai bungli matut galaw sa wa na rai timung, tinang amyu hta ningpawt ninghpang ngang kang nga sai. Dai hpang, lahkam langai a hpang langai awng dang rawt jat wa lu na re. Grai ja ai hpri tawng hpe adup malan mayu yang, shawng ju kahtet jahkyeng tawn lu ai hpang she, tinang ra sharawng ai hkrang pru wa hkra adup la mai ai hte maren, simsa lam galaw dat ai shaloi, mung masha ni gaw matut nna hpa baw mi woi galaw wa na ma ai kun, nga nna myit sharawng nga ai aten hta, kahkying gumdin lam woi awn sa wa lu ai rai yang, mung shawa masha ni gaw myit lawm nna hkan nang hkan sa na ma ai. Dai majaw, awng dang lam lu wa na re, ngu tsun nngai. Kahkying gumdin lam gara hku galaw hpang wa na ginlam matut san ai. Kahkying gumdin lawng lam hte seng nna, hpaji sharin la na matu, htap htuk ai KIO magam gun ni hpe ginwang langai na marai manga grup yin lata la nhtawm, yawng marai 30 daram hpe n law htum shata masum wungkat jaw ra na, ndai wungkat kaw sa lung ai ni gaw tinang a ginwang kaw sara wa galaw na ni rai na re. Dai majaw shanhte hpe sharin ya dat ai ga baw shagu hpe langai hpra atsawm chye hkaw chye tsun hkra woi shaman ra na re. Hpang na lang bai hpaw ai wungkat kaw gaw, Chyum jawng kaw nna awng pru wa ai hpung sara ni hpe woi awn shangun lu yang kaja na re. Shanhte gaw Hkristan hpung shang masha ni hpe hkaw tsun na matu, adat amyu myu hkaja wa sai majaw, ningpawt ninghpang lu sai ni hkrai rai na ma ai. Rai timung, kahkying gumdin lam hkaw tsun ai shaloi, makam masham lam, mung masa lam, kanawn mazum lam, kahkying gumdin lam amyu hkum sumhpa lawm wa na re majaw, dam lada ai ningmu ningpawt lu ai ni hpe madung tawn na re. Satan wa a lit gaw masha ni a lapran kaw sumprat hkan bang ya ai hte, kahkying gumdin lam ni hpe jahten sharun na matu, ladat amyu myu hku nna hkan jahten sharun ai. Dai shaloi myu sha ni mung hkan kam lawm nna hten run wa sai lam, mung masha ni hpe asan sha sang lang chye hkra shaman ya ra na re. Dai Satan wa gaw, tinang tsawra kamhpa hkungga ai hpunau jinghku wa rai nga chye ai hte maren, tinang n ju n dawng ai wa mung rai nga chye ai. Dai majaw, Satan wa a gunglau ai mahkam kaw n kataw bang hkrup na matu gaw, gade a ga manaw hpe rai timung, shi a kraw lawang kaw kaning re ai amyit rawng nna tsun shapraw dat ai lachyum rai nga ai hpe chye ginhka la lu na matu, langai, grau kaja hkra atsawm madat la ra na re, lahkawng matut nna, dai ga si ga ngau a ntsa e grau kaja hkra sung sung li li myit sumru yu ra na re, masum, jaw sai ngu nna hkam la ai lachyum hpe grup yin na hpunau ni mung hkan chye na lawm na matu, grau kaja hkra tsun dan ra na re. 1924 ning kaw, Doctor Ralph C. Smedley ngu ai American wa gaw ndai ladat lang nna, Santa Ana kaw Toastmaster International ngu ai uhpung woi hpaw nhtawm woi awn wa ai rai yang, mungkan grup yin kaw nna manu jawm tawn nna hkaja asung jashawn wa masai. Ngai mung 1972 ning kaw, dai uhpung a hpung shang masha byin tai wa nna, gara hku matut hkaja nga ai lam tang madun nngai. Dai shaloi ningbaw kaba gaw, nang tang madun ai hpe ngai hku nna myit hkrum ya sai, dai majaw, nang gaw ginjaw de wa nna wungkat hpe nang nan wa woi awn nhtawm sharin ya ai gaw madung rai na re. Na a lit madung gaw, anhte Kachin myu sha ni a ahkying gumdin lam lu wa hkra, Kachin myu sha ni nga ai ju shara shagu kaw hkan hkaw tsun na matu, tara shang lit jaw dat ai. Ndai ahkying gumdin ginlam masing awng dang wa na matu, ginjaw kaw nna karum shingtau la na re, nga nna lit jaw wa ai. Dai shaloi ngai hku nna mung dang lu ai atsam arai yawng hte shakut shadik shatup sa wa na lam, ningbaw kaba Maram Rang Seng, Du kaba Mali Zup Zau Mai, Du kaba Zau Ing hte du kaba Seng Hpung ni a man e yin la nngai. 1994 February 24 ya shani kaw nna gap hkat jahkring nhtawm, simsa lam lu wa ai aten hta ningbaw kaba Rang Seng n nga mat sai. Du kaba Mali Zup Zau Mai gaw ningbaw kaba Rang Seng tawn da ai policy hte n shut n shai woi awn sa wa na, ngu ai ga sadi hte, KIO a ningbaw kaba byin tai wa sai. Dai shaloi ningbaw kaba Maram Rang Seng ngai hpe lit jaw tawn ai hte maren, ahkying gumdin ginlam hte seng nna wungkat hpaw ya na matu, ningbaw kaba Zau Mai hte du kaba Zau Ing rau dung nga ai kaw tang madun nngai. Dai shaloi du kaba Zau Ing gaw, dai zawn re ai wungkat ni ginjaw kaw lang hte lang hpaw wa yu sai rai timung, awng dang ai lam n lu wa ai hta sha n-ga, htingnut wa ai maga de she shanang mat wa ai. Dai majaw, matut nna n galaw ai gaw madung rai na re, nga nna tsun wa ai. Dai shaloi, ningbaw kaba mali tsup tsau mai matut tsun ai hta, ndai aten e ginjaw kaw dai zawn re ai wunkat jaw na matu n manu ai lawng lam tsun wa ai. Ginjaw kaw wunkat hpaw na matu n manu ai rai yang, mai jai yang kaw hpaw na matu bai tang madun nngai. Shaloi dai wunkat kaw jai lang na matu ja gumhpraw n lu ai lam ni bai tsun wa sai. Lani mi hta Hong Kong kaw nga ai jinghku Mister Wolfgang Trust hte hkrum ai shaloi, ya yang KIO gaw simsa lam lu wa sai. KIO hku nna mung masha ni hpe gara hku matut woi awn sa wa na kun, nga nna san wa ai. Dai majaw, Kachin myu sha ni rawt jat wa lu na matu, npawt nhpang hku nna shawng nnan e kahkying gumdin lam lu wa hkra shakut ra na re. Dai lam hte seng nna wunkat hpaw mayu ai rai tim, ja gumhpraw n lu ai majaw, yak nga ga ai lam tsun dan yang, dai wunkat e kaning re ai hpaji ni sharin ya na lam san ai. Shi hpe atsin yang tsun dan ai shaloi, grai kaja sai, dai wunkat byin pru wa na matu, ngai hku nna madi shadaw na re, hkrat ang ai ja gumhpraw hte seng nna, ngai lit la ya na re, nga nna tsun wa ai. Ngai mung kabu gara ai hte ginjaw de tang madun dat sai. Dai shaloi, dai zawn re ai wunkat hpe mai jai yang kaw hpaw na matu, myen ni n hkraw na ma ai majaw, shinglam hta tsang ra na re lam ningbaw kaba mali tsup tsau mai kaw nna shana wa ai. Ndai wunkat hpaw na matu gaw, lama ma a majaw KIO kaw nna woi awn ai lachyum hpe n mai shapraw ai she rai na re, ngu hkam la nngai. Dai majaw myen ni chye na na hpe tsang ai hku rai yang, dai wunkat kaw myen ni hpe mung shalawm la nna, Myitkyina kaw makam masham hpung hku nna woi hpaw yang mai na re, ngu myit sawn nna, tinang yaw shada ai ginlam ni, sara kaba Saboi Jum hpe mung tang madun yu yang, sara kaba gaw, marai gade rai n ni? Myen mung ginra shagu na hpung sara ni hpe jahtuk nna shaga ya na lam tsun wa ai. Shawng nnan na lang gaw, marai 30 grup yin hpe sharin ya lu jang, rai na sai. Myen ni hpe mung saw shaga na, ngu ai gaw, saw shaga timung, sa lawm na n re, ngu ai hpe myit dum chyalu re ai lam tsun nngai. Ndai lawng lam ni hpe kabu gara ginjaw de bai tang madun dat sai. Rai tim, tsep kawp n hkraw ya sai majaw, ningbaw kaba Maran Brang Seng kaw nna shatsam ya dat ai lit hpe n lu shadik shatup mat sai. Aten langai laman, sha n mu yup n pyaw ai hte shalai kau mat wa sai. Daw kaba 4, rawt malan mung masa galaw ai hkrun lam, kaji 34, tsaw htum ai masat masa hpan masum lu la, hkrun lam galu hkawm ai kaw nna, Bangkok Elizabeth Hotel e wa manam nga ga yang, Htai masha kaba ni ningbaw kaba Maran Brang Seng hpe sa hkrum shaga ma ai. Dai shaloi, ningbaw kaba gaw yawng hpe rit wai gawm langai hpra jaw nhtawm, shi a wai gawm hpe sharawt tawn nna, shakawn shagrau aga ni tsun wu ai. Dai hta, Du Lum e, nang gaw anhte a maigan hkrun lam hta na a atsam marai myen hpaji ni lang nna, byin wa ai manghkang shagu hpe myi hprap zawn lawan ladan dawdan hparan wa ai hpe nachying manu tawn shakawn ai. Dai majaw, anhte Kachin myu sha ni lu wa yu ai masat shadang hta na, tsaw htum ai masat shadang nang hpe jaw we ga, nga nna shakawn shagrau ai ga baw langai a hpang langai tsun n htum hkraw sai. Dai shaloi, hkungga ai ningbaw kaba shakawn shagrau ai ga baw grai law dum sai majaw, ngai hpe jaw mayu ai shadang masat mahtang tsun na hpe lajin mayu nngai, ngu tsun dat sai. Shaloi, htum hkra naw madat ya rit, nga nna galu galang matut tsun ai hpang, dai majaw nang hpe hkang htan mang bya ngu ai shadang masat jaw dat ai, nga ai. Kalang ta htang tsun ai hta, ningbaw kaba e, hkang htan mang bya gaw shi a prat ting hta shi a matu sha hkan masu sha hkawm ai wa she re, rai tim, ngai gaw tinggyeng a matu galoi mung n hkan masu sha yu nngai, tinang a ningbaw ningla ni hpe hkan karum la ai hkrai re, ngu tsun dat nngai. Shi gaw, na a yu jut gaw tara lam hte seng nna, nye a yu jut gaw zalet dawdan lu ai atsam hte tsun dat ai hpe seng ang ai ni kaw nna, dangrang na lam n nga hkra, jahtuk mahtai jaw lu ai atsam hpe madung tawn ai re, nga nna galu galang shagrau sha-a ai ga baw ni langai a hpang langai bai matut tsun mat wa wu ai. Anhte amyu kaw dai hta grau htap htuk ai kaga masat shadang n nga sai. Dai majaw, ngai jaw dat ai hkang htan mang bya ngu ai shadang masat hpe kahtap shagrin dat ai, kabu gara hte hkap la ya rit, nga ai. Lahkawng, lani mi na ninghtoi hta, ningbaw kaba Du Maran Ja La, sara kaba J.C. Kamseng, anhte marai mali gaw, Calcutta mare na apartment kaw wa manam nga ga yang, shinlam la ya nga ai salang ni gaw, anhte hpe yup gawk a shinggan de n pru hkawm na matu, lajin tawn nna, anhte hpe shanhte marai mali e jawm zawng kau ma ai. Kaja sha nga yang, dai shani laman, dai mungdan na hpringmang daju a Chief Advisor General Prakash hpe ningbaw kaba hte grai shim ai hku nna shachyen ya na matu jahkrup tawn ai re. Rai tim, shamu n mai mat sai, hpung mung n jaw matut mat ai. Toothbrush malap kau da ai majaw, shinggan kaw sa gan mari na ngu ahkang hpyi yu yang, nang n sa mari ra na re, nga nna jahkring laman sha shanhte ni kalang ta sa mari ya ma ai. Shaloi jang, pru chyinghka langai sha nga ai makau kaw yupku langai sit tawn nna, salang langai kaleng chyai let radio madat nga nu ai. Anhte mung kaga mi pru mayu ai zawn re ai mawn nsam n madun saga ai. Hpang jahtum aten hkying 4 AM daram hta ningbaw kaba a yup gawk kaw shang wa nna, ningbaw kaba mana yup pyaw ni ngu san yang, mana tup hkum n pyaw nna n lu yup ai, nanhte chyawm gaw grai yup pyaw la na masai i, ngu tsun ai. Dai shaloi ngai gaw mana tup General Prakash hpe sa hkrum shaga ai kaw na ya sha bai ninghtang du wa nngai, ngu tsun dan yang, nang hpe masha chyarang kaw n bang ai na sai gaw, nga ai. Ningbaw kaba e, ngai hpe masha chyarang kaw n bang yang, hpa baw chyarang kaw bang tawn n ni, ngu san nngai. Nang hpe nat chyarang kaw bang tawn ai na sai, yu le, apartment htap 18 khuwat kaw nna pyen pru nhtawm, bai pyen shang wa lu ai gaw, nat chyu sha byin mai ai, ngu nna tsun ngut ai hte rau, dai ni kaw nna nang hpe nat ngu ai shadang masat tara shang bai shagrau sha-a dat sai yaw, nga ai. Ngai gara hku pru nna gara hku shang wa ai lam tsun dan yang, machyi she bran wa ai zawn rai hkra, myit prwi si she kapya hkra hkrat rai mani kau nu ai. Masum, India Kachin lamu ga jarit makau na, Vijayanagar mare kaw sa du nna, anhte a hpyen hpung ni hpe sa hkrum na matu lajang nga yang, ningbaw kaba gaw grai machyi sawng mat sai. Dai ginra kaw nna ram htum ai tsi dokta hpe special shap la nna tsi shangun sai. Ningbaw kaba a masa hpe maram yu ai shaloi, malaria byin ai rai na re ngu tak ai majaw, check galaw yu na matu dokta wa hpe tsun yu yang, ngai ndai ginra kaw dokta galaw nga ai 12 ning rai sai hta n-ga, ram htum ai dokta mung re, ngai hpe hpaji sa jaw n ra ai, nga ai. Dai hpang, lahkawng ya manap kaw ningbaw kaba hpe yu yu yang, hkam sharang lu na masa n nga sai. Dai shaloi, ngai gaw tawt hprut dawdan nna dokta kaw tsi myu masum hpyi la nna dokta hpe, wa mat sanu, nye a ningbaw kaba hpe ngai nan tsi la sa na, ngu matsun dat sai. Dai shaloi, dai dokta wa gaw grai na mau ai zawn re ai ningsam hte bai ninghtang yu hkra rai wa mat sai. Kalang ta n-gu hpa hpe grai pyaw male hkra shadu la nna sha shangun sai. Matut manoi rai, lani mi masum lang jaw sha ai shaloi, lahkawng ya rai wa yang, shinggan kaw anhte umun ginsup nga ai de ginsup lawm na, nga nna ningbaw kaba gaw rakyat hpai let, gari kawa rai pru wa ai hpe mu dat nna, yupku kaw hkring sa nga na matu lajin nngai. Hpang shani rai jang, yawng hpe hpa hka woi lu nhtawm, galoi mung malap kau n lu ai shagrau sha-a ga bai tsun sai. Ngai hpe tsaw htum ai malaria dokta degree janmau jaw dat sai. Kaja sha nga yang, nye a prat tup kaw malaria ana amyu myu hkam sha wa yu ai mahkrum madup a majaw dawdan gwi ai re. Rai timung, ndai ginlam hpe hpang e Dokta Stephen Moss na chye ai shaloi, dai zawn rai kalang mi tsi tawng kru jaw sha ai gaw extremely overdose rai mat sai. Ningbaw kaba hkam jan lu ai majaw, asak matut hkrung lu ai she rai sai. Dai daram law ai tsi gaw poison de gale mat wa ai baw re, nga nna ngai hpe aja awa wan ning jaw wa yu sai. Daw kaba 4, rawt malan mung masa galaw ai hkrun lam, kaji 35, kasi yu la ging ai hte kabai shapyen kau ra ai myit masa ni, mungdan kaji kaba ni a ntsa e hkaja wa yu ai shaloi, myit dam lada ai up hkang lam hte gyip gyeng ai up hkang lam ni hpe asung jashawn wa ai mungdan ni a lapran kaw, mungdan rawt jat ai lam grai shai nga ai hpe adat aleng mu lu ai. Madung gaw, myit gyip gyeng ai ni a up hkang lam hta ram ai ni hpe tsan kau nhtawm, tinang a up hkang ginlam hpe tsep kawp madat ai ni hpe sha jai lang ai ladat rai nga ma ai. Dai zawn re ai mungdan nna up hkang du ni gaw, nachying lu su rawt jat wa ai daram, mung shawa masha ni gaw hkye la she laja rai mat hkra, matsan grit nem mat wa ai hpe mu wa saga ai. Ga shadawn, 1963 ning na, shim htum chyinghka la zuphpawng hta, myit rum general ni hpe Bogyoke Ne Win tsun wa ai gaw, anhte gaw up hkang magam ningbaw ni rai ga ai, rai timung, mungdan hpe n chye up hkang ga ai, anhte up hkang lu na ni gaw hpaji n chye ai ni hte matsan ai masha ni sha re. Dai majaw mungdan hpe up hkang lu na matu hpaji chye ai ni hte lu su ai ni hpe mungdan kata kaw nna shachyut shapraw kau ga, nga nna dawdan ai hte maren, hpang shani 1964 kaw shadik shatup dat sai. Mungdan gaw aten kadun laman shi ra sharawng ai madang de galai shai mat wa sai. Amerika gaw 1776 Jun lai 4 ya shani British a lata kaw nna shanglawt lu wa sai. Dai shani American ningbaw ningla ni dawdan ai gaw, dai ni kaw nna anhte a mungdan gaw kadai a lata de mung n shang hkra makawp maga sa wa lu ra na, dai zawn galaw lu na matu anhte gaw mungkan kaw hpaji rawng nna n-gun ja ai mungdan ni hpe machyu ra na, nga nna dawdan ai hte maren, shanhte hpe mayam shatai wa ai British hpe n ju na malai, hpaji rawng nna dam lada ai myit rawng magang sai majaw, American ni gaw British hte French hpe sara shatai dat ai marang e, mungkan kaw tsaw htum ai amyu ni byin tai wa lu masai. Dai hta n-ga, mungkan masha ni kadai rai tim, American kaw hpaji sa sharin ai ni hta na ram htum ai jawng ma ni hpe shabrai kaba hte bungli jaw nna, shanhte a mungdan amyu sha hkap shatai la ai. Dai a marang e, Amerika gaw dingyang rawt jat mat wa masai. Daw kaba 4, rawt malan mung masa galaw ai hkrun lam, kaji 36, hkrai shingtai sha n nga garen lu, dinghku bai shachyaw kahtap, aroi Vasana hte dinghku hka bra mat wa ai hpang, dinghku ningnan bai shachyaw matut nna, gun dinghku prat lam hpe n myit mat ai. KIO magam rapdaw nta kaw hpyen ma myi tung nawla hte myit maju jung nna magam bungli ni hpe matut gun hpai wa saga ai. Htai mungdan kaw aten galu magam gun hpai sa wa na matu, nawla hpe ID card galaw ya hkyen ai majaw, bum kahtawng kaw shata masum wa nga shangun sai. Bangkok na KIO magam rapdaw nta kaw ngai hkrai nga nga ai aten hta, machyi makaw kaba hkrum nna, ngai hpe yu gawn lajang ya na masha n nga ai majaw, ru yak ai lam ram ram kaba ai. Dai aten kaw nna, tinang hkum e yak pru wa wa re ai shaloi, galaw lajang hparan ya na matu, dinghku bai shachyaw ra sai ngu myit sumru shingran la nna, dawdan mat wa sai. Dinghku shachyaw ai hta myit shalawm ra na ahkyak ai lawng lam ni hpe bai myit dum wa sai. Ngai gaw asak kung sai. Naw ngam nga ai ninghtoi ni hpe tinang a matu hte grup yin a matu asung jashawn mai ai ninghtoi ni rai wa u ga matu, tinang a ntsa e chye na ya nna tinang hpe karum shingtau lu ai num rai ra na, tsawm htap ai hkrai rai timung, n bung ai gaw, hkri ai, dwi ai, hkup ai, jap ai, zawn re ai, namchyim namta ni hpe ra sharawng ai kaw n bung nga ma ai. Prat janat kanawn mazum sa wa na re majaw, hkam la ai akyang arawn alai, kanawn mazum lam, yaw shada ai lam, malu masha a namchyim ra sharawng ai lam, zawn re ai ni hkan, shi a ra sharawng ai hte tinang a ra sharawng ai lam ni bung lu ai daram, bung ai wa gaw tinang a matu tsaw htum ai shayi sha rai na re ngu hkam la ai. Grup yin na jinghku jingyu ni jahtup ya ai rai yang, shanhte a ningmu kaw grai tsawm grai kaja ai num hte jahtup ya na ma ai. Rai tim, dai num gaw tinang a matu tsawm ai kaja ai num rai yang she rai chye na, tinang a asak aprat hta hkan nna, amyu shayi sha ni a wuhpung wuhpawng hkan e garet hkawm na matu mung, masha ni myi nhkyeng hku lagu yu kau ya na hpe sadi ra ai aten rai mat nna, hpa lam hta mung ashawng ahpang myit yu ra sai. Dai majaw, num yaw hkawm madoi asoi ai hta myi hpe machyu na malai, na hpe law malawng machyu ra ai hku rai mat wa sai. KIO ginjaw, Pa Jau kaw ginjaw zuphpawng wa hpawng nga nga yang, na a atsam marai hpe lang nna, ramuk gawnhkru hte madoi sagawn ai ladat ni lang lai wa kau sai. Ang sha-a sha, Laiza jawng kaw asak 40 jan jan sha naw rai nga ai mahkawn, Sharama Miwa Buk Tawng ngu ai wa nga ai hpe detect hkrup dat sai. Detect signal e chye lu kau dat ai gaw, abawng alang, ahpraw atu, hpa ningdang myit kau gwi na zawn pyi n nga hkra, madun dan nga sai. Hpa majaw rai kun? Shi hpe shabrang kasha ni n wam sa shaga ai kaw, sa ang hkrup mat nngai. Lani mi na ninghtoi hta, grai ahkyak ai bungli langai a majaw, Sharama Buk Tawng hpe hkrum ra ai masing ginjang langai gan shalat la nna, Laiza de sa du nngai. Shi hpe sa hkrum na matu hkaja yu ai shaloi, shana ningsin rim rim rai wa sai aten hta, Sharama a matu hkring sa la ai aten rai nna, manu manang ni hte angwi abwi jahta chyai nga ai ahkying aten re ai lam ni hpe mung bai jan nna chye da magang wa sai. Shing rai, htap htup dum ai hku nna jahtup la nhtawm, sa wa dat ni ai. Rai yang, shi a manang Sharama langai hte jahta nga ai kaw sa ang bang hkrup dat sai. Shada naw shachyen hkat nga yang, dai Sharama manang wa gaw, amyit sha mi asu rai, bungli langai gan galaw ra ai lam tsun nna wa mat sai. Dai hpang ngai gaw lakang rai n chye lung ai bainam kasha zawn re ai salawat hte adut adat gari kawa ashun ashan sa shachyen shaga hpang dat ni ai. Shi a ntsa kai chyan masing hte sa wa ai hpe n dum kau ang ai. Ngai hpe alum ala akaw alaw rai hkap hkalum shaga la dat ai hpe myit masin salum e wa adawt hkra hkrup ang mat sam sai. Rai tim, saw ai ra ai gumung ni hpe n lu tsun shapraw shale shi ai rai tim, kraw lawang kata de gaw kaju galim zawn myit masin e shingran dum pru wa ai zawn zawn, n chye n kaw ngu nna she bai hkam sha pru wa ai gaw, ngai hkrai sha naw chye shi na re. Ngai hta lai nna kadai wa mung n chye shi na ma ai. Dai hpang, laning mi jan aten ahkying na wa ai shaloi, lahkawng maga a ngang kang ai hkam la lam ni nga wa saga ai. An lahkawng yin a hkungga kamhpa ai salang kaba lahtaw hkum myit gaw, Myen mung ting a simsa lam lu wa hkra shakut lai wa ai zawn, an a ntsa e myit tau ya ai hte ngwipyaw simsa ai kun dinghku mungkan ningnan hpe bai gaw shachyaw la lu na matu mung, karum shingtau ya wa sai. Shing rai, shi hte ni nawn ai Yangon na jinghku hpungtau shadan Zau Seng hte sara kaba Hpa Wung Tura yan hpe Kut Hkai mare na mayu ni kaw num wa hpyi na matu, hkrunlam jarik hte hpuja ni ra n rawng hkra lajang ya dat nhtawm, dama maga na lit yawng hpe tsawra shawang amyit hte lajang ya wa sai. Shing rai, an a prat shawng lam matu nachying manu rawng la ai lit la ya ai salang kaba lahtaw hkum myit hpe nachying chyeju dum ga ai re. Alum ala rai hkungran poi galaw la lu na matu, ningbaw kaba Elizabeth Zau Mai kaw na lit la ya ai hte, kaga hpyen du hpyen la manaw manang ni a jawm madi shadaw karum la ai marang e, an yin a hkungran poi hpe, 1999, May shata 29 ya shani, KIO ginjaw Pa Jau Bum kaw alum ala rai prat ning jaw hkungran poi hpe bai galaw la lu saga ai. Shing re ai majaw, Sharama Miwa Buk Tawng hte ngai Jumhpawk James Lum Dau hku nna, an lahkawng yin a hkungran poi awng dang wa lu na matu, lit la ya ai ningbaw kaba hte hpawn, hpyen du hpyen la manaw manang ni yawng hpe chyeju dum ai hta n-ga, Karai Kasang a shaman chyeju hpe mung nachying shakawn ga ai law. Dai shani kaw nna gaw, Sharama Buk Tawng hpe abawk n shaga wa se ai. Shi mung, hpa ningdang ai n nga ai sha, hkap la ya sai yaw, ngu ai lachyum hkum sumhpa hte, "Oi, oi ye," ngu nna masat ya dat sai. Abawk mung, shawng daw de gaw, ngai hpe du kaba shing n rai gu nga nna shaga lai wa sai rai tim, ngai abawk ngu nna tsun shaga dat ai hte, shi mung ngai hpe adau ngu nna bai shaga mat wa sai. Ndai gaw an lahkawng a lapran e, kanawn mazum mungkan ningnan shang wa ai kaw nna, langai hpe langai mying makoi jaw ya hkat ai manu dan dik ahkying aten rai nga sai. Malap kau shakut lai wa sai kun dinghku mungkan namchyim namta ni hpe mung bai hkam la lu wa ai zawn, machyi makaw ngu ai mung yup mang pyi n mu mat sai. Hpang jahpawt 10,000 AM daram hta ningbaw kaba a magam rapdaw nta kaw shang wa nga yang, ginjaw salang ni, du kaba ni hte mayu dama kahpu kanau ni ahkum ara rai shaga chyai nga ma ai hpe mu nna, a lu ai jahpawt rai u ga, ngu nna yawng hpe shakram ga tsun dat nngai. Dai shaloi ningbaw kaba hku nna, La nnan e, kabu gara hkap tau la ga ai law, ndai kaw anhte yawng nang hpe jawm san mayu ai lunglam nga ai majaw, la nga ga ai. Na a dinghku shang ai ningnan shana, Mingala Unya a mahkrum madup gaw gara hku rai sai kun? Anhte hpe asan sha tsun dan na hpe ra sharawng ga ai, nga nna tsun dat ai hte, kaga ngam ai salang ni yawng mung kalang ta tsun dan na hpe ra sharawng ga ai, nga nna ara sha bai hkan kahtap tsun pru wa mara ai. Salang ni e, dinghku de ai ningnan shana na mahkrum madup gaw grai shari ai baw she re hka, shana tup n lu yup kau ai she rai yang me, ngai n lu yup ai zawn num nnan wa mung n lu yup kau nu ai, ngu sha naw tsun nga yang, masha ni yawng kaw nna aja awa jawm mani ya masai. Hpa majaw nga yang, Pa Jau Bum kaw shaning tup grai lagyi ai nga yang, shana tup lagaw hkan na lasaw lasa ni ja mat ma ai. Dai majaw labawp bawp le le ai de shanang mat wa nna, kaning n chyum rai, grai agam ai hte num nnan wa hpe shana tup manat shangun kau sai, ngu tsun dat yang, salang ni gaw Pa Jau Bum ting nsen she gara mat hkra, bai jawm mani shakre ya kau masai. Dai shaloi ningbaw kaba gaw hpa majaw grup yin kaw zangzari sin zawng nga ai hpyen la ni hpe shaga la nna, n manat shangun n ni, nga nna bai san wu ai. Dai shaloi, rai nu ga, tsamri lu wa ai ahkaw ahkang ni hpe n tat kau ai sha, arawng mi anga rai num nnan wa hpe zawzang shangun sha kau lu ai hpe, prat ting malap n lu ai kumhpa hku hkam la kau sai, ngu tsun yang, shawa kaw nna lahpawk she dum rai bai mani ha ha ya kau masai. Dai zawn rai matut nna jahta mani shakre chyai hkat ai hte aten ram daw shama kau saga ai majaw, ga baw ningnan de bai kayin shang mat wa saga ai. Magam bungli hta hkan nna aten galu kaw abawk hte dinghku shachyaw wa ai shaloi, shada a lapran kaw chye na hkat ai mabyin ni ding yang rawt jat wa ai ngu hkam la ai. Dai majaw, prat hkrun lam kaw yak tim pyaw tim rau sha lata gindun let, rau hkawm rau sa rau wa rau nga na matu shada lata la hkat ai gaw, Karai Kasang kaw nna bai shading sha-ang lam madun ya ai rai na sai, ngu hkam la ga ai. Myit dik sai, ngu ai gaw, ndai hta jan nna n nga na sai nhten. Abawk gaw ngai hpe hkan karum madi shadaw sa wa lu na matu, ginjaw kaw nna tara shang liaison officer lit jaw dat ai hta hkan nna chye tawn ra ai magam bungli bungsi ni kaw shang hkaja wa sai. Ningbaw kaba Lahtaw Zau Seng woi hpang sharawt kau da ai maigan makit mahkai lam ni hpe makawp maga da lu na matu mung rai, maigan kaw galaw ai zuphpawng ni hta hkan hkaja lawm mat wa sai. Du hkawm ai shara hkan na Kachin amyu sha ni hte KIO a dakasa hku nna matut mahkai kanawn mazum ra ai lawng lam ni hkan e lit la lawm ai zawn, makam masham bungli magam hta mung hpungtau hku nna shang lawm ap nawng wa sai. Daw kaba 4, Rawt Malan mung masa galaw ai hkrun lam, kaji 37, Never Too Old to Learn. Tinang shadik shatup sa wa nga ai magam bungli bungsi a madang hpe shatsaw la lu na matu gaw, hpaji madang hpe shawng shatsaw la ai lam rai nga ai. Hpunau ni yawng jawm chye nga sai hte maren hpaji sharin la lu na matu gaw, ja gumhpraw lang ra ai re. Rai tim, tinang gaw amyu hte mungdan a matu magam bungli gun hpai nga ai majaw, shabri shabrai n shang ai. Hpaji gara hku sharin la na kun? Yak ai lam hta myit htum nna, lagaw lata n shamu ai rai yang, shing n rai, shalat ai myit hte n shakut ai rai yang mung, hpaji hpe sharawt la lu na n rai nga ai. Magam bungli hte seng ai matut mahkai ginlam ni hkan mung rawt jat wa na n rai nga ai hpe myit dum wa sai. Shing rai, atsam marai htum htum hpe mahkrun tam nna bai shakut hpang wa ai a marang e, asak 37 hpring ai shaloi, USA kaw na BBA degree lu la sai. Dai hta grau tsaw ai degree lu wa na matu, seng ang ai subject ni mung self study hku nna hkaja wa magang sai. USA Century University kaw MBA class hpe correspondence course hku sharin la mai ai lam, shi laika kaw nna mu chye la nngai. Rai timung, jawng shabrai kaw dang nga ai majaw, kaning nan n chye galaw kau sai. Lani mi hta, Thailand kaw nna KIO dak kasa ningbaw rai nga ai Du Kaba Gauri Zau Seng hpe ndai manghkang de seng nna tang madun yu nngai. Du Kaba Gauri Zau Seng htang tsun ai hta MBA sha n rai, PhD lu hkra shakut u, KIO kaw nna karum la na re, nga nna tsep kawp myit mada ai mahtai jaw dat ai. Dai shaloi jang, shagun ya ra ai jawng shabrai gumhpraw US dollar 2400 hpe mung lajang jaw dat ya sai. Dai jawng shabrai hpe university de kalang ta shagun dat sai. Registration record jawng ma nambat hte kaga ra ai laili laika ni yawng hpe mung university kaw nna shagun ya ai hte maren hkap la lu sai. Dai hpang gade n na yang, makau grup yin na manaw manang ni na chye wa nna jawm ninghkap bang wa ma ai. Kaning n chyum shagun dat sai jawng shabrai gumhpraw ni hpe bai hpyi shabai la na matu matsun lu ai hte maren, hpyi shabai la nna, Du Kaba Gauri Zau Seng a lata kaw bai ninghtang ap ya sai. Shinggyim masha a myit masin re majaw, nlung daram gaw n ja nga a hka? Aten kadun langai kaw myit n pyaw ai lam nga lai wa sai. Ndai lawng lam gaw, tinang a hkum hpe tinang nan dam ari jaw la ai she rai wa sai, ngu hkam la nna, byin mai ai kaga mahkrun lam bai tam wa sai. Shaning ram daw na wa ai shaloi, Birmingham University UK kaw nna MBA course hpe Bangkok e branch center langai sa hpaw ma ai. Subject yawng matsat sharin ya ma ai. Lahkawng ning aten laman Bangkok kaw sharin hpan kru sharin nhtawm, ngam ai sharin hpan lahkawng hpe Birmingham University e sharin ya na lam ni ndau dat ma ai. Interview sa shang na matu lit nli dum ai rai tim, jawng shabrai hte seng nna masum ya tup myit sumru yu ai hpang, sharin la na matu dawdan dat sai. Asak 60 hpring ai shaloi, hpang jahtum na subject sharin hpan lahkawng yan hpe Birmingham University kaw bai wa sharin shakre la lu sai. Hpang jahtum shana University kaw nna lajang ya ai shana shacha poi, grand dinner hpe apyaw alaw rai jawm sha ga ai. Jawng ma ni hpe yu dat yang, yawng gaw asak 25 grup yin na ni hkrai rai shajang nna, professor ni gaw asak 50 ning npu de na ni rai nga ma ai. Shacha poi kaw jawng ma langai ngai tinang shaga mayu ai lawng lam ni hpe shaga na matu, professor wa request galaw dat ai. Dai shaloi jawng ma ni gaw shada da a myi man hpe yu hkat nga ma ai kaw, nkau gaw ngai hpe azi yu ai ni mung lawm wa ai. Shing rai, aten langai lai wa hkra azi yu hkat tim, kadai n rawt shaga wa ma ai majaw, ngai gaw grai n gwi ai mawn nsam hte rawt wa nna sa shaga dat sai. Anhte jawng ma prat kaw nachying ahkyak nna malap kau n lu ai shana shacha poi hta, ga shaga na ahkaw ahkang lu wa ai hpe tsun ndang hkra manu tawn nngai. Anhte gaw MBA degree lu na matu lai wa sai lahkawng ning tup, n yup masha, myit pu myit ba hte shakut wa saga ai. Rai yang, hpang jahtum, dai na na shacha poi kaw anhte a yaw shada ai pandung de du wa saga ai rai nna, pu ba ai ni yawng hkoi mat wa lu saga ai. Asak aprat hku yu ga nga yang, ngai gaw nanhte yawng a kaji dwi daram rai nga sai. Tinang a kashu ni hte jawng lung lu ai ngu myit dum dat yang, tinang a hkum hpe shakawn ai hta n-ga arawng mung la ai re. Byin mai ai a npawt nhpang gaw dawdan gwi ai myit masin rai nga ai. Matut nna yak ai lawng lam amyu hkum sumhpa hte hkrum wa na re, rai timung, ngang kang ai myit hpe madung tawn nna dawdan ai hte maren, awng dang hkra shadik shatup shakut sa wa lu ai mahtai gaw, tsaw htum ai prat a sali wunli hpe shu la lu ai padang rai nga sai. Shing re ai akyu ara ni lu wa ai na matu, tsawra shawang amyit hte npawt ndung hkren, machye machyang jaw dat ai professor ni hpe anhte jawng ma ni yawng a gawng malai n-gup aga hte tsun ndang hkra chyeju dum ga ai lam tang madun let, aga hpe ginchyum dat dat ni nngai. Degree nnan lu wa ai kadai rai timung, nachying kabu ai ni hkrai rai ga ai. Matut shakut ra ai gaw, n law htum lu wa sai degree hte madang bung ai machye machyang ni lu wa hkra, yaw shada nna tinang galaw nga ai bungli ni hte grup yin bungli bungsi ni hta shakut sa wa ra ga ai. Dai sha n-ga, grau tsaw ai degree matut lu wa na matu mung, mahkrun matut tam ra na re. Shing re ai hkam la ai masing hta hkan nna, ngai gaw asak 80 ning rai n hpring yang, PhD lu wa hkra bai shakut na, ngu ai yaw shada lam tawn da ai hte maren, awng dang wa lu na matu, hpan wa Madu Karai Kasang kaw kyu hpyi ai zawn, tatut kaw mung maren madang shakut sa wa nga nngai. Ndai kasi gaw n law htum asak aprat naw ram nga ai ngai shu ngai sha ni a matu rai u ga, madung tawn yaw shada ai re. Kaba 4, rawt malan mung masha galaw ai hkrun lam, kaji 38, Nigeria gumsan magam, Olusegun Obasanjo hte hkrum shagam. Nigeria President Olusegun Obasanjo hte hkrum na matu, Abuja capital nnan kaw sa du nga ai rai tim, masa galai shai mat wa ai hta hkan nna capital mare dingsa, Lagos kaw hkrum hkat ga ai. Aten 2001 grup yin hkrum shaga ai kaw nna, ngai hku san ai ga san langai hte gumsan magam wa a mahtai hpe myit sharawng ai hpunau ni a matu rai u ga ngu yaw shada nhtawm, ka matsing sumhting bang tawn ai rai sai. San, Nigeria masha law malawng gaw Muslim ni rai nga ma ai hpe na chye lu ai. Nang President wa gaw Hkristian rai nna kaning re ai ladat hte President byin wa lu n ni? Mahtai, shi gaw Military Dictator General Sani Abacha up hkang nga ai aten 1997 kaw na 1999 hta shinggyim masha ni lu la ging ai ahkaw ahkang ginlam ni hpe tsun ai majaw, shi gaw htawng kaw 15 ning rawng na matu jeyang nhtawm, rim bang tawn hkrum sai. Dai aten hta Chyum laika hti na matu aten kaja lu ai marang e, ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan ni hpe law law lang npawt ndung hkren hti kau sai. Dai hpang, Chyum mungga laika a matsun maroi lachyum langai hku sha chye na la ai. Rai tim, Chyum mungga laika hpe law law lang hti nna sung sung li li myit sumru yu ai shaloi, ga yan langai gaw shara hta hkan nna lachyum myu mali manga htai la mai ai lam myit dum wa sai. Shing re ai majaw, mungga htawn ai hpung woi sara ni a n bung hkat ai ningmu ni hte hkam la lam ninghkan, shawa masha ni a matu hkap hta la ai lachyum ni mung shai mat wa ai. Dai majaw, Satan a matu hpung masha ni a lapran kaw sumprat bang ya na matu grai loi nga ai hpe maram wa lu sai. Dai hta n-ga, Chyum mungga laika gaw makam masham lawng lam hte sha seng ai n rai, mung masa, hpyen masa, sut masa, kanawn mazum ginlam, ahkying gumdin lawng lam, hkai lu hkai sha, rem lu rem sha zawn re ai ni yawng a matu kasi la ging ai daju nan rai nga ai. Dai zawn rai, ra n rawng hkra lam madun tawn ai majaw, mung masa lam hta hpunau Muslim ni hpe gara hku ahkying gumdin la na lam mu chye wa sai. Muslim ni hpe gara hku ahkying gumdin la na matu mung myit hprang wa sai. Karai Kasang gaw ngai hpe htawng kaw azim rai, ja Chyum mungga laika sa hkaja la na matu lajang ya ai hpe asan sha mu chye wa sai. Ngai gaw htawng kaw 3 ning sa rawng nna, ja Chyum mungga hkaja la ngut ai hte, ngai hpe htawng bang ai General Sani Abacha gaw 1998 kaw akajawng sha asak hti mat sai. Dai shaloi ngai gaw htawng kaw nna pru wa lu nna, 29 May shata 1999 shani galaw ai ra lata poi kaw, Muslim hte Hkristian ni jawm madi shadaw la ai a marang e, President byin wa sai. Lahkawng lang ngu na ra lata poi hpe 2004 kaw galaw ai. Dai hta mung apyaw sha bai dang la sai lam tsun ai. Masum lang ngu na ra lata poi kaw shanglawm shingjawng na matu Constitution hku nna ahkaw ahkang n jaw sai majaw, 2007 kaw galaw ai ra lata poi hta n shang shingjawng lawm mat sai hpe hpang e na chye lu ai. President hte shaga hkat nga yang, shinggan de na num ni mahkawn hkawn ai nsen shang wa ai hpe ngai gaw myit lawm nga ai nsam shapraw dat ang ai. Ndai aten hta Nigeria mungdan ting na amyu shayi hpung ningbaw ni zuphpawng hpawng nga ma ai lam, lama wa hkrum mayu ai lam nga yang mung, jahkrum ya na lam tsun ai hpe chyeju kaba sai ngu mahtai jaw nngai. Shaga dat ai aten madun laman, hpaw mi marai lahkawng du sa wa mara ai. Dai yan gaw, num hpung ningbaw hte amu madu yan rai ma ai lam shachyen ya ai. Dai shaloi, hkungga ging ai manam wa hku nna, anhte num hpung ni hpe jaw kau da mayu ai numchat numroi ni nga na kun, nga nna san ai. Ngai bai tsun ai gaw, ndai mungkan ga, ga e ngai tsawra hkungga nna kamhpa ai masha langai sha nga ai, shi gaw num rai nna ngai hpe shangai chyinghkai dat ai anu re. La ni gaw num ni hpe dang sha nga ma ai majaw, la ni hpe gasat dang kau ra sai lam, kaga num ni tsun pru wa ma ai shaloi, anu nhtang tsun wu ai hta, la ni gaw anhte num ni hta n-gun grau ja ma ai. Dai majaw num ni gaw la ni hpe shingjawng gasat na malai, la ni shada gasat hkat shangun ai ladat lang ai gaw awng dang ai lam rai na re, nga ai. Dai shaloi ningbaw wa gaw, lama wa dai ni rau ang yang, anhte numhpung ni nang hte shat ma mi jawm sha let shaga chyai mayu ga ai, nga nna san wa ai hpe myit hkrum ya nngai. Shana tup numhpung marai 40 daram hte hkrum shaga nna, san htai lam ni hku hku hkau hkau galaw hkat saga ai. Daw kaba 4, rawt malan mung masa galaw ai hkrunlam. Kaji 39, U Tin Htut hte hkrum shaga. Mahpawt mi hta, NLD salang, U Nu up hkang magam aten na, hkringmang, U Tin Htut hte NCGUB Health Minister Doctor San Aung Yen gaw Bangkok e nga ai KIO up hkang rapdaw gawk kaw sa du ma ai. U Tin Htut gaw 1990 ning na ra lata poi a ntsa e sa maram dinglik dan ai hpang, shi san mayu ai ginlam ni hpe san wa ai. NLD gaw dai ra lata poi kaw tara hte maren democracy ahkaw ahkang npu e galaw ai ra lata poi hta awng dang wa saga ai. Scholz gaw NLD hpe mungdan up hkang magam ahkaw ahkang n jaw ai. NLD gaw tara hte maren galaw sa wa sai rai tim, Scholz gaw grai n tara n shawp n kap ai hku nna galaw sa wa sai. Ndai mabyin masa a ntsa e nang KIO dat kasa langai a yu jut hku nna mu lu ai hpe naw sang lang dan yu rit, nga nna san ai. Shi san ai hpe ngai bai tsun htai dan nngai. Kadai wa gaw tara lang nna, kadai wa mahtang gaw tara n lang ai lam ni kaga mi n tsun sa na, hpa majaw nga yang, 1947 ning kaw ka tawn ai tara constitution hpe U Nu wa n lang ai majaw, bum nga masha ni rawt malan bang wa masai. Dai tara hpe 1992 ning kaw Bogyoke Ne Win daru magam ahkang aya zing magra la ai shaloi, shamyit kabai kau sai. Dai hpang 1974 ning kaw Masala Party ka ai tara hpe U Ne Win a up hkang magam nan n lang ai tara hpe Saw Maung lung wa ai shaloi, shamyit kau masai. Tsun ga nga yang, Myen mung kaw tara rai n nga yu shi ai ngu yang mung n shut na re. Dai majaw, tara pyi rai n nga ai mungdan kaw democracy ngu ai lam tsun na matu gaw, chyip hte chyap naw rai na re. Scholz gaw tara n lang ai ngu yang, kaja nan shanhte lang na tara nan rai n lu ai majaw, n lang ai rai na ma ai. Kaja sha nga yang, tara hte democracy nga sai mungdan kaw ra lata poi galaw ai hta, tara kaw matsun da ai lam yan hpe tup hkrak hkan shadik shatup nna galaw ma ai. Dang pru wa ai party gaw mungdan up hkang na ahkaw ahkang lu wa ma ai. Dai majaw, 1990 ning kaw galaw ai ra lata poi gaw, tara hte democracy a npu kaw galaw ai ngu tsun na matu gaw, naw yak na masa nga ai. Dai hta n-ga, NLD dat kasa ni mung masa ningmu hkan hkaw tsun ai shaloi, NLD party up hkang magam byin wa lu jang, hpyen du kaba ni yawng hpe dam ari jaw na lam hkaw tsun wa masai. Nang lama wa hpyen du kaba rai ang yang, na a hkum tsin-yam tsindam n hkrum hkra makawp maga na matu lit nga ai. Dai majaw, hkrum wa na dam ari kaw na lawt lu hkra, lam tam ra na n rai i? Mahtai gaw, mungdan up hkang ai ahkaw ahkang hpe shanhte nan tek jum mat wa ra sai n rai i? Mabyin masa hpe atsawm dinglik yu ai shaloi, hpyen up hkang magam gaw shanhte a hkum hpe makawp maga jaw na matu lit nga ai hte maren galaw mat wa sai. Rai tim, masa amyu myu hta lakap nna tsun ga nga yang, nanhte NLD ni gaw nanhte kaw nga ai lit hpe rai n galaw ma ai, ngu nna galu galang sang lang dan mat wa ai shaloi, hawke hawke chyu chyu kahtap tsun nga mat nu ai. Daw kaba 4, rawt malan mung masa galaw ai hkrunlam, kaji 40, Doctor Tsing Win hte hkrum shaga. Lani mi Doctor Tsing Win gaw grai ahkyak ai ginlam jahkrup mayu ai majaw, hkrum shaga mayu ai hpe hpung hku nna shaga wa ai. Shi hte hkrum ai shaloi grai pawt shalu ai ngut nsam hte, ndai aten hta NLD hpung masha 100 grup yin National Convention kaw tara ka shalat la lu na matu sa lung nga masai. Rai yang, Scholz ni gaw tara n lang ai, maren madang ahkaw ahkang n lang ai, democracy lailen n lang ma ai. Dai majaw, NLD hpung shang ni gaw n hkam n jan lu masai. Boycott galaw nhtawm, NC zuphpawng kaw nna pru mat wa masai. Dai a ntsa e, na a ningmu gaw gara hku rai wa sata, nga nna san wa ai. Mahtai, Myen mung kaw tara maren mara madang, democracy ngu ai galoi mung rai n nga yu shi ai. Nanhte NC sa lung ai gaw, dai ahkaw ahkang ni lu nga sai majaw, sa lung ai n re. Dai rai n lu yu ai ahkaw-ahkang constitution hpe jawm ka shalat la lu na matu she, National Convention sa lung ai ngu hkam la ai. Dai majaw, nye a ningmu hku tsun ga nga yang gaw, NLD dat kasa ni National Convention kaw na n pru wa ai sha, rai n lu yu shi ai ahkaw-ahkang ni lu wa hkra ka shapraw la ai gaw madung rai na re. Ga san, nanhte KIO ni ndai National Convention zuphpawng kaw mung n sa lawm ai rai yang, nang gaw ndai National Convention hpe hpa majaw madi shadaw nga n ni? Mahtai, National Convention gaw 1993 January 9 ya shani hpawng hpang wa sai, rai tim, KIO hte SLORC gap hkat jahkring ai ni gaw, 1994 February 24 ya shani kaw she re. Dai majaw, KIO gaw National Convention kaw sa lawm na matu, laning mi hpang hkrat mat wa sai. Rai timung, nanhte National Convention kaw shang lawm nga ai gaw, yawng a matu hkyawm nga sai. Dai majaw, nanhte hpe madi shadaw ai rai sai. Ga san, KIO n lawm ai National Convention kaw nanhte lu ging ai ahkaw ahkang ka bang ya na shadu ai i? Mahtai, ndai lang gaw, shawng nnan na lang hku nna ka shapraw la ai tara re majaw, hkum tsup ai tara pru wa na hpe n myit mada ai. Kadai lu ging ai ahkaw ahkang mung hkum hkra ka mai na n re, hpa majaw nga yang, lama wa hkum tsup ai tara ka shapraw dat ai rai yang mung, dai tara hpe hkan shadik shatup na masha ni nan tara kaw ka tawn ai hku n hkan lu ai majaw rai na re. N hkum n tsup ka tawn ai hpe mung masha ni a hkam la lu ai atsam rawt jat wa ai madang hte seng ang ai wuhpung ni a lapran kaw shada da chye na hkuhkau hkat ai madang tsaw mat wa ai hta hkan nna, tara a madang hpe mung gram sharai shatsaw la ai ladat yawng a matu tatut galaw mai ai lam rai na re. Ga san, nang tsun ai hpe ngai gaw chye na ya ai, rai tim, nye a masha ni nan n hkam n jan lu masai, jahkring n lu na sai, shanhte gaw kaja nan National Convention kaw nna pru mat wa na masai, dai lachyum gaw hpa baw rai wa na, matut nna gara hku byin wa mai na kun? Mahtai, nanhte hpyen du ni 1962 ning kaw nna tara n lang ai sha up hkang bang wa masai, ya mung tara n lang ai sha matut up hkang sha lu na matu, ahkaw ahkang yawng nanhte hpe ap ya nna, anhte gaw National Convention kaw n lawm na saga ai, tara n nga sai majaw, anhte hpe rim mayu jang, galoi rai timung, sa rim mai ai, ngu ai lachyum pru na re. Dai zawn re ai majaw, mung masha ni gaw matut nna grau nga yak mat wa na masa nga ai. Ga san, nang tsun yang tara n nga ai nga nna kaning re ai tara hte anhte hpe sa rim na kun? Mahtai, amying kat pungma hte rim mai ai, n ju ai tara ngu ai gaw upde hte seng ai, mara hpe dam ari jaw ai hku nna, chyat 100 shawa la mai ai zawn, htawng kaw shaning 100 shing n rai prat htawng dam rawng na matu mung, jeyang mai nga ma ai.